Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rasyapi da ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Meghalaya State Kickboxing Association hakalai tarik urisau arjar kat kendai kala pediang buram ya uklor ya kura kickboxing ke jela Meghalaya usamla hameshania suyam upala yo pan Korea ke tak maksiar hakarensan ya kura bala tip kum ke 10th Diamond Cup Waco World Kickboxing 2019 kepala long dangshen hari Russia hadin mulala ban penlim no ya orang ya kai kickboxing jongkari Iraq Unus Hasan Imad Hayer haga kerdan yukun kebasan penyu kilo jong final round da keba Korea ke jingjop keba arfuai lakat ar point. Ya usamla hameshania la pediang buram nengkong da Assam Kickboxing Association tang marsyuher naga lingsoin ondal poi hakat lingsoin hagoti barhadin kani la pediang buram pat ya haga office trekam jong Deputy Commissioner Ribhoi District ikong Rosetta Mary Kurba katba hanong ba Shillong ka Meghalaya State Kickboxing Association kalapun kup buram ya ha ka jinyalang kabalalong ha Hotel Assembly. Nakaliang hame shania suyam ha ba keren ha gani ka jinyalang ulapun pau ya ka jing sngau diaw ha ka bayade ba ka jing let mi kmat syakatai kerensan namar bun ki jinglut jingsep ulahap ban bay pisahi nalade. Ulapun pauru ke jing nado bau temu ban le yishimenta hari Russia nakadaw ke jing bembiang hagi jaka kilan met henrei ulaong bau klem do mensiem bat don bet ya katong ban poi sya ke jing job bat hagi jo kopor ulapun pau ke jing sungungu sya barok gitu kibala don benta ban ai ke jing kersan hagani ke jing le yishimenta jong sya Russia. Kani ketika sin ke bendri yang ngambil yishimenta hagi international kickboxing championship kani ketika sin ke ba lai ngaban gold medal ke India away ketika point gold medal haka point fighting senior man minus 57 kg unjuk ka silver medal haka kick light minus 57 kg hoi hagani ke jing kai kapten Waco World Cup Diamond Kickboxing Championship ko sedang dua asal tarik dua metric September ajar kat ndai hagani ke jing ke championship ka belak itu dah ka World Kickboxing Organization International Federation kebalong tang maka kabiyo G2 maka International Olympic Committee atau la putri nombor ada atra teknik International Championship kali kesin kebenukong ba hadu art platery di country di participate hadu kadar sepak kapno ngut ki atlet haba compare bat musim sedang takkan atlet di participate bat tangnya sepak tang bat kai di pak ban pasat di bat jing bat participate ke jubun jadi nitip ke kickboxing sport dah kalau popular bat kalau ke growing masa sport takadau kemen ba ajar asal Paris Olympic buat tunjuk roh haka Los Angeles Olympic ajar haka baka kickboxing kedai gawe ni disiplin kan cak bentuk haka Olympic disiplin kubah cak bentuk kibi sport keban long ho ajar aku untuk karate bagi sport climbing tambah lembang cak bentuk buat lembang lagi achievement tengah ni kalau keterak record dengan maintain yang kategori record buat sekarang nang pengalaman qualify ke Olympic nah kermen bahoj ini rekai baka kickboxing ko India kan pergi untuk ambil speed tunjuk ngai mission ini bagi pergi support maka central government tunjuk state kermen ba tunjuk institution nang ba kalau ke balok tak tunjuk sistem tunjuk banom pelupor mah bejeng balik from sponsorship donation jika benda kita ingin sponsorship ban pelut por bejeng dekat haka point fighting minus 57 kg senior man ngai kala job ke final ya Iraq baik keting kalau perang season memayu good score 22 into 21 by 12 ngai yo 21 yo pada final bal kick light ngarep final ha Kazakhstan 3-0 lead 3-0 haka point fighting ka grand champion open weight category pada dia maka semi final ha Russia
Hoi dia ada Grand Champion di Jemaah yang tak please kini tang di goal buat silver ke ai bagi Grand Champion iyo ya ka Real Diamond dengan permen ban anis kuat laban perform Grand Champion tu kau belum open weight category menyampaikan berbahaya menang laban perform menang skills ke teknik ke taktik dan laban ni bahan improve bahan dengan sport tak kalau balaban kemen long will bring good result. I think pemilik kai ngai ba kata pemilik talk pitch team IT concern department kepada pet ingin kami kai ini apa kata respon positif respon hakapor bobiang ini sponsorship kada penduduk musim ni banyak ilekai lembah bahab su jika banyak ilekai ko mo feminin habi strong sponsorship kita ko belum kemungkinan krong ni habron from pillars to post mungkin way ya te kami ko sini ka pendukam musim lah wala katar ko ile ban system dengan support yang mai pa jur gi bahaya bahasam naduk ki mai naduk ki mama ki mai ki bayang macam nota ki MDC ki Nawi Ahmad ni ke apa ni hoi kan lo gila ban harap kita ke bentuk ke department kerja dalam kami di ke department abang kadang kami di dengan tang pada ingin yo yang penting kalau kita ya ka iki IGB kena smart dengan pelut por ban elektrong jika balik kau kita balik seni style pelut por spend more time untuk practice berfokus di game kadang di bahaya macam di bahaya immediate budget tadi marang ba mereka kedi kesin sebab untuk mulai participate ada kamsim chin the way ke decision part ngamyo ngirap naga bahalon kedi kesin ailat inga ba ailat inga irap inga no dan sesi pada kamu kan yo macam pai yang jadi baru saya sindon ni pa si sindon bang sindon lagi yang macam kermen ba ketahi dengan kedi balik international ke head ni kadang maybe it will be the last decision change and then kami Arab management yang beri kritik. Kalau national obviously kan participate dan jelek ban maintain bentang ala di 6 time national champion kermen ban 6 7 8 9 10 ban nak beat di ketua. Saya hadu seperti minta mereka 25 rank point fighting senior man belak pencek harga wako ranking dan sport data belak pencek sana di ranking ke official ranking buat dekat wako permen bagai dengan medal kan akan increase dengan Arab rung agak top 20 kijing lekai nomor ba day by day dan be scientific kalau ka eksperimen mo kijing lekai stay nomor ba every weekend dan baik international tournament negeri ke dijing weri sekarang yo exposure yo ban integrated yo ban kam tebet shoot kadang dengan let yo sibun ban simenta ke international ke experience dok kadang kio nama yo coaching ke international coach yo ban integrate yo ban play jumur ha ke YouTube nata dom perlu mengaku mo ilaja abril even time ba world champion badi depo Great Britain che Arab nga basen ki training prosedur yang po YouTube sen nga kirap dari ngadam kam gi sparring partner ba tibet nang mala ban improve kam oi ban compare ke Arsenal macam kalau improve much ahead dengan kermen ba de jingi dengan ban participate dengan kam upgrade shoot nang kani ke kickboxing sport kan ngin bu kan map na mi kalia bangi atau global map di negara ni juga di boxing tang boxing buju di bagi kontak sport masyarakat sebab ni negara ni ada lupa kata stop atau dengan lalu di memberi banyak dan kita kejing lek malam negara garaj Deloitte ni sim cik kadang kalau adon kali ini lupa ke fighting spirit Henry Giton bagi mentah ke sport ke mentah kickboxing di masyarakat di tuan ni kermen ba ka benefit mi jadi jinak ai makan ailat jadi bukan kam liu jumut benefit ban kino giba kiji lekar ba li don sab kam gun more medal kami kalia jika national tunjuk di country kalau tahi ga kepat yang beri ikuti bahkan
pay di score but pitch mat namba nginam support na kita kumangi bisa permen video Nakalian jogi ini pa kayu kesabi kapan pang bukan pa di semua place ini kita bawa jadi kita penalti ke jemu dia kaji injun kayu kesam kam tam dia hamisanya agak ulah ia kawan yo ia ka junjok kam tam hadani kaji pun juga harusnya hati arti medal atlet bentang event jadi kali ke jemu besok nak cibunet bat ini sio ban air kaji keburam ya lok kijor bercakap ya kita hayang kesam kita bercakap ya kajulat jisap komal ong do hamehi tan ba nakaliang ke kapisa tengka don kam kajulat babon kaji yai kajulat sabari andre kini ke baru nakaliang jogi ipa nisham sitom haji sya andre ke baru kabau blay beli kalat kaji em kaji kum kaji kesam ba kum kini haji sekali kaji kum ukon nama upadan kajing ni upadan ka kajing yo udang long tang u samla udang long kena pule usutu ya kita kajing jog kajing kesam kajing usutu ro kajing dot kajing sam nama kajing le kajing babun di jumlah cuma di international long kajing dot babun tena kata-kata kajing sekali kajing yang ini kesam ini bagi syam jing nak le kajing pa nim pat ai ke jinduk jingkerman nim pat ai ke kulat yo rengin persang ban pli kalat yo hapu dan pindu jingkerman nim pak ban patusi yo nim pak ya ke ban penduk jingkerman yo nim pak ya hirup ban ai kalat